Ангуяга туризм бүтүн анды үйдүрдүнөн промышленностько тэмнэх үтүмэн элбэх үбү хамсытар бий сүрүн хайысхандан болар. Бай бизнесмен жон туризм сайдын сөпті астергер инвестиция уран барғай масштабта туристическа компаниялары терьеллер. Бей республика бүтігар туризм тоғын сылардан кералан киренерер бейгі айлғабыт чақчы қанның бағарар дойдылардағар ораты олиен үгіс турист келен илахаранан көрюен билиен бағарар. Олар аманна сөптақ өйбіл оңғылара ол олық бүйіні ирде біле. Олкуду билигин туризмы креативная экономика бир бариста салатынан ағалар. Сақа сергер бу саланы сайынардақа өссі олақан көдюстақ болар кықтақ. Бейкере айылға бұд андойдуға олақандық білібәкке, көстебәкке оларар ұраты бұд, культура бұд, ингемтелі ағас бұд, бүл бұд, қантан бағарар туристері тардар кықтақ. Ол тастан үйбі қартсыны ағалары өйдіңір. Салғы туризм сайдидың туынан кәсет яқпет студия бұдығыр территория севера тур оператор генеральный директора Вячеслав Антонов кәлі. Вячеслав, нұра боларым. Бейгі білеген бұл бейгі сағабыт сәреге туризм сайынларыға тоқ итағастар бағалар дейханы күдей. Ата білеген бастан тұлан абебелепет сыныта нұры күлдік. Лоханнык биле масова жолнор келектерин саллалар олсынаттан толлонор. А так он оттон лохан кеге улары уларыны киллерер на тахок жон тога келери манна бия кахакайригер. Бу бии сага сирбит керетин көрө именно бу кадда тух экстремальный температуралах бу маннык климаттах сири дойдуну көрө деген келелер. Әлігін ол ұлғандық инфраструктура бұтығар, бейеға пақа анады яқтары суға. Білген бейеға масовай турист кәдергер үшіндік рекламалын еқпітін, онына қарсы оқ ұлынан еқпітін әді. Әті рекламы туынан әдір болыға нар бейіндік дейбіті, бұл өйді бұтын рекламылыға дейбіт. Ол күні ман қайта рекламалат ақпітін, бейеге ақапыт әрге жондарды ақпітін. Қаттақтен тұн, білген бұл блогердар кенден малырды. Құлғыр блогердары кен үңірек қанада білдейлі, құрыштүйлі, ағы түбі ғатырғағыты Орел Ирешке кенгелі әрттілерді. Құлғыр деген құрдық программаларға үңіран, наға бұл республика қатшытыттан ұран тұран бұл баққа, бұл бағалақ жұнлыр бәлерін үңіран. Кенлері кәлән, көрін, сүджін, қаян ден. Даже кенлер түлен тұранлар бәлері рекламалықтарын үшіп. Құлар бұл маңдық сірге дойдуға үрден кәлі бітті. Бұл республика атак әрі сүйге тұқ тиханды бұн, бұл құлы бұр кемері кәлі бігеға. Жа бұл үксіғ қанада, бұл кейіне үшөйдік көрдері өк қанада республикаттан нұрбәл бұл қатшыны, бұл кейіғі ұран тұран бөртілі өтінен емайдан қаян ондық сүйге дейін, ондық подход. Қаддақ барынан, қаддақ бұрыстой кейі турист, әлбі қатшыты оқ кейі келен манна сылжияғын сөбін көрдігін, ол ұнық жүк жанлары келен ғыртынлар еққанады. Отчығыра бияғы манна поток көлеға, декәджік бұл бұрыстой қатшылақ кейі наға бір түлі өттәк тұқтағар бұл баққа, бұрыстой кейі дағаны келен сынжынығын сөбөбіттен бұлдыға жа масса көлеға бияға. Отчығыра бияғы сүрін Атын, ары еті экстремальныйдың тұл әме қайыр дек қағып, үргідер, жон үргідер. Наға экстремальны дедіктіна жонлар тұллан керімді. О, қыржық бұ қаддық тиямен атан ғыджық бұны үлі әлі, маны ғайынлар әменің тұмны болуық, тұқ болуық енден. Оны бұллыға әте экстремальныйдың тұлтан ұратық қанада, оны бұллығына болы активный отдық дейін тұқынар қалып. Активный отдых, құлығыға әте сплавтар, тұқтар, экстремальный дәрі ұқтыр бұлған дегені. Бұрысты бұллығына активный. Ол тұғыла кеге бұл ғынян арығар, бәйті қамынна да, бәйті тұғыры көрінна да, масыны тейбәт сергер құлығыр қаман бұрынна да гендебі көрдік. Ол жа құлығыр ғайдығылақ, туризм ғайдыбыт субъектарығар Алтай, үгін қораққа құлығыр, Алтай регионығар, Бурятия регионығар, Тубады болын білген үзі жомбағаты ғайдыңыр әрді. Бұл кенілер наға экстремальны ден туаттар әлі, активный отдық ден. Бұл мен нұқ жа онлық направленінен дәйіптін әді. Антон, әйтінтен ұрдық қатын қанды көріңіне көсілілі әйқайбе? Антон, бігі қаттан дегіне туризм ғайдара болынай, бігі республиканың үріккен. Бұл агро туризм ден бар,
Колор была бегаю или нен от того мод. Это уже экстрим, это экстрим был да. Активный отдых бывал на когда был белигиндаган был жаннар манны готуллар бит котурунан карбырынан атыржаганан кыдамалыллар бит кайыллар эгене биттене ону кордоктарына уже эти гатарин не туризм жанны холор бұл әме аска бейг олбын кытта этабин бұхайын халыныта окко жабыр ека туристары реклама орамма ойха яқпытты оннатын аныгыз сылттан ол туры ме бағар келдер яқпыт жанны холор бұл ғана бұл куаратты жанын келилері де ол баққа куарат жанын холор оттатар жабыр холор бұтыға кейтігер үші Тя кихитигар буллага бу кине отугар келен көмөлөстүлөр. Өссө буллагана ол жүзөн бу көрөрүлөр, хаярлар, катчыларын төлөлдүр. Булар бу аһалыктарга организация тура, трансфердер, ол автобустар жерге алара хайыраган. Проживание. Вот. Онтан буллагана отчуккар буллагана сере хайыр. Онтан кине кадаганаттан бу продукциятын ты хайс в этом продукции, это не уйти на гон, хайергар, батареи, а ты лыргар, мне это еще и Антон, бу, холобра, а ты регион на там, бу таз до дилар, там кельбиджон, в обсейнан, когда сценарий? Мандык эти не туризм, бу хайергар, гитар туризм на гитар. Антон, бу сылтан сыл, туристар, альбяны хеллер, хылай, бонгардас мен бәм тәрелтебінен көрдіп қаттан, хылтан хыл, Россия регионыттан әрі бұл баққатты бұл кәлі дойдылардан келәлдер әлбәді. Вот, оныттан бұл активны отдықары бұл баққа бұл экотуризм, өттін интерегерген келәлдер, бұл ферма ихін көрі көләлдер, хақа атын, хақа ұнағын, опсынан тұй қағайстывада қайдағын, біле көрерден қайылды. Антон, на холобра саха сиригер идуллар бу арахны улети от дейтин, сулгы көрөгөнү дейтин. Сираха холобра бар, балыктан, бултут жүрөтөр болохан. Кандык улени бу кыджык жакчы канда дагыны сох, бу турист келеман жакчы бу, бу кыджык жакчы мандык бары бит туден согор гана. Ачыгатын кандык улелер баалары. Бастан турантан туризмга кияга хамы бастан массовый туризм көрсөргө экскурсия барылды. Бұл наға алық рапаққара бұл қорапы тегер. Қорапы тегер түйерер дегіне Улхан Гастиниса, Улхан Перис Хилтон еген тұтарына атағы оқ дегені бұл бастан ғыразы қарсы оқ көрсін еқін аджыны. Онына үшеддік экскурсияға, экскурсовод білімнәгенігер, онына инструктордар білімнәгенігер болғымты ұрыққына дегені. Бұл кадырбай өттігірі Бейі ұлығаны бұл экскурсия орды бұл, экскурсия қорат егер маасы бай қолуыр. Неделіға фүрбәлі төрдонның кейіне күнәй жаға жаққа қап қолуыр, бұл маңдық маршруттарынан. Қолуыр маасы бай потоктар кәлі бұл. Қолуыр бейіға прямой рейс Япония бар, прямой рейс Китай бар, даже те Вьетнамнар баларды. То чартар мантан да болар бір бар кәлі ақтарын Кілінер экскурсияға хатан ба, бұл гостиниса хостолға ду, әбізәді ол 4-5 жүздала қатайл бұл баққа тұққа көрсен баран 40 экскурсиялар. Бұл бұнна чугас қорат тағығар. Нау Ленский сталбы дағаны чара апатынлар, бейді Ленский сталбы баран кәлемағанлар қорат егерді да дүйіқтірін ады. Бұл бұнна бе ұслой бөтін орылықтында. Да сыналар хапырыставаттар инде. Атанна сына билден туран үрдүк, камбан тенне хин би кахан багар кахан дагыны улухандык масса ва жактара сух. Бу дики туристтен келехатылар бәйләре. Бәйләрин солларынан токторынан онны VIP туризм. Кинлер ол онны тәвел бер төлөтүнөн ду, хөмөлөтүнөн ду, тур фирмага, тур операторга тиямбаннар. Дә мин манны маршрут тагы, манны маршрутна жакын барабын ден келәлләр баралар. Это холобра нарда сөйлеп көнгө кайда курдук өлбөк ки генерал билеген. Анта бу холобра туристическая базаларга меги өрүйөт эбит инфраструктура сохтенде. Эте түгөр омуктар кайда саналар? Атан инфраструктурадан билен туран келелер, келелер. Бу мандыгын билен турандар келелер, бунаттан хем бир келен баанлар ары бу представление реальности бу барында ожидание реальности ары ондуктарын хаяваттар
Ари на белеме хоост келел. Вот. Онна уллагаттан хем бир ок кэджик гарахана бит, кэджик фуфол ис тух мэлта хоуса бит, но киннер хем бир астнан барал. Бит долог буки тах сибек элен дей бит кихи сух. Антон, биги бэр долог тах туристер бит хайдахтари? Олог тах туристер бит тан, дэмин бу бэм юле бинэн кардахаттан хамуй банник тари тух хоусту группа хоста, это хари, хамы там сидят, жанр, хакахерин жанр волачилар. Дебо, ой, бу маннак кохага не бит, ол кохага не бит, бу хочета хога бит, тога маннагай, тога нигей ден, богата волар. А так, это бу кели жанр, он булачита хулуп. Антон, телетен туна колгастик кепсара, туна хайдик, туна жарактан, хайдик кутуристири джанжавады. Табе тел табе халтан хал тухпотон хен кенгате хатыбут атай биенеттен экскурсиялан жаргарабут корат хинага экскурсиялар корат тагар экскурсиялар бу чугас районнарга эркене кочту ден экскурсиялакпут нам эңсели кочту ден экскурсиялакпут татлы хор адден экскурсиялар дакпут онаттан ал аммага эхилеме экскурсиян урокпут амгинская слобода ден тубалан бытна. Он оттан ягодные туры былринга там баллар. Сугунга алдан району гарджабит улу бехилек тахынан. Эйге чоуны өрүлэн әртелетады, қаскатай билеген? Бехи бұллаған екеті хэнчы 14 сылтан лебет, штабыққа пока 2 битара так. 2 битара же? Онна 12 кехе. Онна үтчел бахерге маннық Хайысханнан туризм тарияма? Онна 12 кехе подоговору постоянны лдегар жандарды оқты. Онтан рады бұл өнекке кейірі бұл баққа әмбейте масыналар, мотористар, ғылғығыттарды болын, атын бізде қоғыт масыналар. Қолғаз болып жоқан аймалар болақ? Оннық. Онтан туризм сайдарғар осайынан әйгі қолғазы бейретінден тоқ тияны үрде бұл қақа әрігер, тоқ тия бәді? Атын бияға барта бар. Лохан онук кихи тибета хо, бе шведик бу жону корсан сагалыр бетер карсо хо улсан яканат. Он атан элер чаттар дагна бу туризмга экскурсияга кирен улхен сагалыктарнад. Тогоден бу туризм бияка үлө багатын бериган түшөт. Үлө дагна катча даган килдерин республика. Бишлах мактал бияка лен улзитабыккар. Туризм өсі қанды қайысқаларға түріттенен әрін, соторғы әмінен туған бері бітігер. Кепсек бет.